barumah tanggo sakijo sanang nan kita rasa, tapi kini ko adia Allah berubah. Hujan sehari hilang panen setahun. Denai lai tahu, denai basalah, beribu maaf lah denai nyatukan. Ingelah dia akan buang anak nan tinggal, dan sampai bahaya ka ayah urang. Apapun masalahnya, kita cari jalanan elok. Tapi ada mendengar asuangan orang ketiga, indah memikirkan nasib rumah tangga kita. Kok kusui panang cari ujung pangkanya, kok kusui bulu paruah menyelesaikan. Apa nan terjadi kini denai tarima, dia meninggalkan pinang nan sabatan. Sekian lama kita barumah tanggo sakijo sanang nan kita rasa, tapi kini ko adia Allah berubah. Hujan sehari hilang panen setahun. Denai lai tahu, denai basalah, beribu maaf lah denai nyatukan. Ingelah dia akan buang anak nan tinggal, dan sampai bahaya ka ayah urang. Apapun masalahnya, kita cari jalanan elok. Tapi ada mendengar asuangan orang ketiga, indah memikirkan nasib rumah tangga kita. Kok kusui panang cari ujung pangkanya, kok kusui bulu paruah menyelesaikan. Apa nan terjadi kini denai tarima, dia meninggalkan pinang nan sabatan. Sekian lama kita barumah tanggo sakijo sanang nan kita rasa,
ko adia Allah berubah. Hujan sehari hilang panen setahun.